Järgmiseks looks on mul teile välja pakkuda üks positiivne lugu ka valguseks. Enne oli selline kurv ja ahastav, aga see on inglisekeelne lugu. Aga mina arvan, et see sõnum on lihtsalt nii otsene. Keegi ei saa seda midagi kaheti võtta. Don't worry, be happy. Et mis sa tühja muretsed, ole õnnelik. Ja selle loo esitamiseks mul on vaja, et kes viitsib minuga kaasa nipsutada ja plaksutada ja natuke rütmi anda. Ma ise pakkus välja sellise rütmi.